maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Mga tugang, Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, Tabi, Sendo Gabos, mga Bicolano, sa manapartikan mundo. Kumusta lamang, Tabi, kamo dyan? Kami Gabos ng Galaom, na kamo Gabos, ayos. Pagkitang alas 9 nin pag-aaga, digdi po sa programa nga po. Dahil pong personalan, si Henry M. Tagahapot na. Mga kaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga tugang, oras natin, alas 8:42 na po nin pag-aaga. Todo na diba, panyato na mga istorya po sa satuya na kapalibutan. Mientras tanto, alarmaryo po nasa linya. Hali po dyan sa lawas, live from Talahib, Barangay Talahib. Ano? Ang Talahib, gari Daraga, di ba? Daraga, yan ha. Barangay Talahib, Daraga, Albay. Alarmaryo, good morning pari, ano ang latest? Thank you so much, Pade. Pinasiranda talaga ining barangay Talahib sa gusto ta masabutan, so nagkadarangog na putukan kaso banggi mga atampa mga pasado alas 7 pa sana, pero false alarm bako baradilan, so nadangog kan mga tao kundi opening palan kan Pamaypay Festival. Salbatan ang pangyari sa mga Yan sa Baskaran. Oho, okay. Sa Baskaran, Candaraga, na mapiestaman sabay sa Taysan. Kasubanggi, may nadangog man agad na purutukan. Oho. Kaya pinasirante ng Talahib. Tampaguna kan mga tao sa Talahib. Naranihon man sana yan. Dukutan ng Talahib. Yeah. Takan Baskaran. So, na barangay yan. Kundi nadangog digdi sa southern pagkan Legazpi ang paguna sa Talahib. Pagkamantabi sa Talahib, kaurong ko si Kapitan Jensen Simanes. Agyulog si Kapag man kaya paradinan. Fireworks palan. Fireworks palan sa Baskaran. Kan Pamaypay Festival, Abanico Festival. Yung gayod. Nasa gigibo daw na, ako suggestion ko sa probinsya, gibo ng province-wide iya na Pamaypay or Abanico Festival. Pwede. Pan baga? Parte ang kan tourism. Yan ang mga usong yan. Wala. Diyan nagpunsap. Ano apon sa Baskaran? Pamaypay Festival ba? Pamaypay Festival. Abanico or ano yang Kayab Festival. Iba-iba man ang ganda. Iba-iba. Di ba? Kung ako, sa Center Committee on Tourism sa Albay, gibunta ng province-wide yan. Anong celebration pa di whole year? Pwede. Ang sponsor, ano mo kung anong sponsor? Ano, si Sai? Pamaypay. Sige, magpapalsok mga. Latason ta ka. Dahil mo naman ako. Yun na. Okay. Pag-una ko, ang pingimin mo si Diwata. Iba ito. Pamaypay! Iba ito. Karayaban Festival. Karayaban. Okay. Pwede. Pwede mo nang ganun. Pwede yung sponsor yan. Okay. Basta, dahil ka mamadita, itong purutukan, may detachment pa dinig di sa Talahib. May mga army digding na manatbagat sa mga police. Hindi sa southern na. Di mo, ini baga, international airport na, kaya matindi ang security digdi sa bulod mo niyan. Kaya, di ka makadit, baga mantabi ito baradilan, kwansa na ito, fireworks. Fireworks pala. Dahil lang sa Kayab. Abanico. Dahil sa Kayab.
Okay. Pero So, kaya, ayan kaya sa mga lugar ng kadi, pag nagpurutukan man talaga, iba ang naglaw sa Ayo. isip, kan tao. Oo, Totoo siyempre, lang. Manggi pati. Pag nakamdangog ka dyan kiputok, mas ka anong putok talaga, ibang nasa isip mo eh. Di ba? Siyempre, oo. Okay. At kasubang gina, kung manadadangog ta, makusugon sa banda. Yan. Nagpapaili kami ni Father Rex. Yes. Oo. Former kagawad Erwin Toledo. Oo. O yan, Oo. kung pinapit ako sa Mariawa, nagkape kami ni Erwin. Yes, oo. So yan tabi. Pade, follow up lang hali sa Talahib area, Kataning-Kaning Mariawa. Yeah, At Baskaran. Tamaypay Festival. Hello Mario, thank you. Thank you pare sa follow-up report. Hali po dyan sa luwas. So, yan ha. Congratulations, Tabi. Mga tugang sa mga awardees, Tabi kan Civil Service Commission. Digdi po sa satuya na lugar. Kaya gusto ko tang gusto ko makauron mo yan si Director Director sa nga na ipod kan Regional Director sabi baga ni Regional Director Desi Bragais, mga tugang kan Civil Service Commission. Sabi ni Padeng Chris, alas 7:40, idos pa sana pade. Pigtesting ko masana pade kung naka-ready ka mong mga paradangog ko sa pigataram ko. Pigtry ko masana pade. At least, na-convinced ako ngunya na ang pigtataram ko, nakakuang ka, nakantali nga mo yaon sa radyo eh. So, Civil Service Commission, gusto ko talagang makauron mo yan ini mga awardees, ilinuwas na mga tugang ang pigaapod na Dangal ng Bayan Awardees, Congratulations ngaya to the regional winners in the 2024 Search for Outstanding Government Workers. Outstanding Public Officials and Employees or Dangal ng Bayan Award Regional Winners. Ang saro po digdi, pero primero kung tangkadak lang kaya ng mga nanggagaradig di mga teachers, pero saro ini sa mga primero kung pakadangog na ang kapitan, barangay kapitan, mga tugang kang barangay Dapdap, si EBP Glenn, si punong barangay Glenn Barcelon, mga tugang, iyo po ang regional saro sa mga regional winners kan Dangal ng Bayan Award, kan Civil Service Commission, siya ang sulamenteng elected official sa lado kan barangay na winner digdi. Ang saro pa, iyo po mga tugang si Jonathan Arias, Teacher 2, kan Department of Education sa Tabaco. Boda si Elaine Ang, Division Manager kan Verac Water District sa Catanduanes. The best ha. Good morning mga taga Catanduanes. Alright. Tapos, mga tugang, si Ronald Iskandor, Administrative Officer 4, kan Department of Education sa Masbate, and si Donalyn Jeronimo, Teacher 3, Department of Education, Naga City. Sinapong 5, kadaklang gabos baga teacher ini apera kay ini kay Elaine Ang kan Water District sa Catanduanes. Ang nakahalo digdi na punong barangay iyo po si Executive Vice President Glenn Barcelon ang Samoy Atabing Station Manager digdi. Congratulations Tabi Busing. Outstanding Public Officials and Employees or Dangal ng Bayan Award Regional Winners. Yan. Primero ini mga tugang na ako kaya pigsusundan mi ini sa Bicol gari primero ini o baka sa Pilipinas na ang kapitan mga tugang igwaki arog ka na ondra susog tabi sa ginibong evaluation kan Civil Service Commission Dangal ng Bayan Awardees. Yan ha. Kaya apera kay ni may kasarabay pa siya mga tugang na mga government employees. Efren Gurubat, Head Teacher 3, Department of Education, Catanduanes. Rick Habana, Administrative Officer Aid, Administrative Aid 1, Department of Education, Catanduanes. Boda si Eduardo Laureles,
Posthumous Education Program Supervisor, Department of Education, Naga City. And then, Michael Oy, Education Program Supervisor, Department of Education, Sorsogon City. Now, igwa kipiga apod na Civil Service Pag-asa Award Regional Winner. Pag-asa Award Regional Winner, tabi. No? Ini, kinabibilangan ni Anita Andueza, Senior Jail Officer 4, Bureau of Jail Management and Penology. Felma Bonito, Public Schools Division Supervisor, Department of Education, Albay. Garibista, si Madam, gari familiar sa kuya ang sa iyang, familiar sa kuya ang face ni Madam. Sabi kan mga bading, gari nga familiar sa kuya ang face ni Madam. Ang mga fes nga yamiga, ang mga fes. Gari si Madam nakahampang ko na yun sa pagtiripo na. Arlene Hardin, Master Teacher 2, Department of Education, Masbate, and an nakasabay mga tugang sa Pag-asa Award regional winners saro dyan, iyo po si Shelo Crisel B. Lagman, City Mayor LGU Tabaco. Yan ha. Si Mayor Crisel Lagman Luistro. Good morning tabi dyan sa mga taga Tabaco City na nakatutok tabi sa tuya na sa tuya tabi na radyo sa WGB, no? WGB kaya baga ang DCGB baga buda kaya GB baga ta Glenn Glenn Parslan GB tapos Jenry Baseda, GB. Good morning, Tabi. Buda, may pinagmidbid na Presidential Lingkod Bayan Group Category. Yan. Ang nanggana, iyo po mga tugan ang mga taga Bureau of Fire Protection, Special Rescue Force. Bureau of Fire. Pero ito na magkaururon iningon niya na aldawan, no? Bureau of Fire, Tabi, ang mga member kay ni, iyo po si Senior Fire Officer 1 Radmir Riquejo, Senior Fire Officer 1 Daryl Gianan, SFO 1 Erwin Tongko, FO2 Christian Michael Oxima, FO3 Junel Dayaon. Yan, iyo tabi yan ha. Mga tugang ang mga. Congratulations tabi. Sa mga winners na yan, ano yan ha? Kandangal ng Bayan Awardee. Okay. O sige tabi, Iyo tabi iyan mga tugang ang ang mga winners natin sa Dangal ng Bayan Awardees, no? For ano yung pigapod na outstanding public service, outstanding government workers, outstanding government workers. Okay? O sige, dagdagan ta mga tugang ang mga report, hali po dyan sa lawas. Si Karen Ala, ang samuya tabing bagong pag-iriba, nasa training po ini, stage. Karen Ala, sa dagdag na report. Hello Karen, good morning, come in. Yes, VP Henry, good morning tabi sa imo asin sa gabos niya itong mga palantabay niya na pagkaaga. Preparado na po ang lokal na gobyerno kan Legazpi sa pagpuon mo niya na aldaw kan Ibalong Festival na madular puon mo niya na aldaw tagod Agosto 31. Asin sigun po kay Mr. Ricky Duterte, ang acting tourism officer ngunyan kang LGU Tourism Office, imbitado ang gabos na makisumaro sa ingrandeng pagbabalik kan festival matapos ang tulong taon po na pagkapundo kan pagselebrar kay ini dahilan kang pandemya. Asin ngunyan po BP tanganing klarado sa satuya gabos ang mga manungod sa selebrasyon asin mga aktibidades na gibuhon sa Ibalong Festival. Live ka pong makakaibahan ngunyan si Mr. Ricky Duterte kang LGU Legazpi Tourism Office. So, Karen, anong first name tabi giraray ni sir? Anong first name?
Ricky Luterte po. Ricky Luterte. Sige. Alright. Ricky Sige. Luterte po. Mhm. Yes po. Apa. Sige, sir. O yun po sa tani ko si Sir Ricky Luterte. Apa. Sir Ricky, good morning. Hello, good morning, Good- VP Henry. Good yes. morning. Yes, sir. Good morning. Si Henry po sa DCGP. Ang good under ka po. Congratulations ha. Ika pala ang Thank you. pamayo mo niyan kang bago akan sa tuyang City Tourism Office, ano? Opo. Thank Opo. you very much, VP Henry. Yes, sir. Okay. Sir, ano rin po official na mapuon ang sa tuyang Ibalong Festival as ano rin po matapos ini? Actually, VP Henry, magkakaigwa mo niyan ki opening and ribbon cutting of Agri Fair, Beer Plaza, and Baratillo. Mamaya yan sa Tawangan. Okay. And this is going to be followed by the Search for Lakan ng Ibalong, 3 o'clock sa LCC Activity Center. Pero ang pinaka-grand opening talaga, tomorrow, we're gonna have the Eucharistic Mass celebration sa Albay Cathedral at 8 o'clock. Mhm. And then 1 o'clock, magkakaroon kita ki Grand Parade. So, digdi ini ang assembly ka ini digdi sa Peñaranda Park. Opo. Papunta kita sa Tawangan Park. Mhm, And then mhm. after that, of course, magkakaroon tayo ng program as far as yung photo rides, tapos yung may concert naman siya sa ini sa may ang stage natin diyan na sa may harap kang engineering, engineer. Mm. I see. Okay. Ano sir ang mga highlights kan sa tuyang celebration ngunyan na taon tabi? Actually, of course, nandun pa rin yung natin, yung classical na, of course, yung mutya ng Ibalong. Mhm. Nandyan pa yan. Pero meron din tayong mga additional, no? So, in as much as we would like to, sa dami na nag-propose, yung executive committee, ito na yung napag-agrihan as far as the calendar of activities na, Opo. of course, mapuon nga ni ngunyan, yung ribbon cutting up until August 31. So, yung August 31 kasi yung parang yung katapusan niyan, yung Agri Fair and Beer Plaza sa Baratillo. Ayun. So, Opo. of course, meron meron tayo yung another highlight will be yung magkakaigo kita ki Ibalong Cup golf tournament. Meron kita kaiyan sa mangyayari ni sa August 24. Mhm. Diyan sa Doña Pipita golf course, ilibaga sa Padang, Lidong, Santo Domingo, Albay. Aha. So, yun yung, yan. Tapos, meron pa kitang, maraming programs. Actually, I will be handing calendar of activities digdi kay, Aha. Opo. kay Miss Reporter. Yes, opo. Sir, magantabi kami sir kikopya kan so schedule Opo. of activities ta. Opo. Saan po ang gari pinaka main celebration tabi every day? Saan po ang gari yo ka mo kina na identify na gari duman ang pinaka sentro kan celebration tabi, sir? Okay. Actually, meron yung mga highlights. For example, yung konsyerto mamaya, syempre sa Tawangan na po yan. Pati Opo. yung Agri Fair in Baratillo. So, meron kasi kami VP Henry ng mga chairpersons or in charge, no? So, for example, sa Agri and Beer Plaza Baratillo, si Honorable Councilor, Councilor Valladolid, no? So, sa opening pa rin naman, meron kami ang pinaka-chairperson ni Jan, si Honorable Councilor How, okay? Tapos sa Lacan, we have Dr. Jeremy Cruz na mangyayari mamaya, and then sa presentation, and then part na rin siya sa grand opening si Dr. Raul Binjan. So, Ayun. meron. Tapos iba-iba pa sa Mutya, meron pa kaming chairperson. Opo. So, may mga in charge po talaga. So, basically, the role of City Tourism Office, it's more of a secretariat, no? Yeah, So, yeah. yun yung pinaka-role namin. Of course, to follow up kasi Opo. importante rin yung close coordination as far as So, basically, ang yung mga beer plazas, of course, sa Tawangan yan. Iya Tapos, po. magkakaipo kita, VP Henry, yung the Philippine Ballet Theater, no? So, mamaya nga ni 12:15, sa patunta na tinda, sa airport, sa Bicol International Airport. Yeah. Kasi magkakaiwa kita sa Pitcha Dispo yan. Alas 6 po sa Ibalong Centrum for Recreation. So, Okay. yung ticket naman ay free yung ticket, but we just need to control it. Yeah. No? So, malaking bagay din yon. So, that's the Philippine Ballet Theater, no? So, malaking bagay din yon para at least i-highlight niya yung the Ibalong. Opo.
Opo. Sir, may bisita po kitang maarabot na ngaya from mga national figure o ngaya or artista ngaya sa bagay. Pagyaw na diyan sigub kasi mayor Gio naan. Yun na. Tama, Titi. As far as the Ibalo or the Oo. coronation, meron, no? So, but Wow. then again, ang pinaka-ano si Ma'am Beth di Makulangan and Ayan. Ma'am Limada. So, sila yung pinaka-ano as far as the Opo. highlights kung sino mag-serenade. Pero, Mhm. as far as that will be concerned, as far as the talent, sila po yung in charge doon. Iyan, okay. Pero po sir, ang kuan kung may ideya ka po, so premio ta sa mutya ng Ibalong tabi. Hold on, please. Pero po ang cash prize ta sa mutya ng Ibalong. Linga daw tabi sir. Ara mo saro bagan sa mga pinag-iiling kan mga di ba? Kan mga contestants. Okay. Pero sir, Hold on, please, BP. Okay. BP, yung ano pala sa ma-serenade sa mutya ng Ibalong, we have the artist Steph Petilin Oo. and Jane Ejercito as host. Ayun, okay. Ejercito as host. So, ito yung mga Mhm. mga artists natin na aabangan natin sa Ibalong Coronation, sa mutya ng Ibalong Coronation. Oo. Okay, so hold on lang sa madali lang sa sa prices po, no? So, for the mutya ng Ibalong prices natin, they're gonna be receiving 300,000 Oo. BP Henry. Iyan. Para sa tourism naman, she will be receiving 150,000 sa Miss Tourism. And then 100,000 for the first runner-up. And then second runner-up, she will be receiving 75,000 Oo. and 50,000 para sa third runner-up. Ayun. Pakiulit sir kan kuan Miss Ibalong pero po ito 500? 300,000. 300,000. 300,000. Huwag yan ang Ibalong. Yeah, as of now, igwa na kita, pero ang candidates na, official candidates na po ngayon, 20 ano, tama? 20, pero may nag-ano yata na may nag-back out na sa rock. So, Ayun. nasa 19 na lang sila. Iyan. Okay. Sige sir, good. Sarang point na lang po, sa aga, mak-close ang tinamputa, digdi sa Rizal Street. Anong oras pampuon kan sa tuyang parada? Actually, BP Henry, ang pinaka-assembly time natin, alauna. So, more or less, perhaps mga 12:30, may start na yan pag may closure na yan. So, we just had a final coordination meeting Apo. yesterday with our, of course, yung mga PSO, the PNP. So, nag-final coordination meeting na kami kahapon as far as what will be the time, no? So, yun yung pinaka agenda namin kahapon para at least, in a way, ma-polish everything. No? So, kasi more or less, di ba, after 3 long years, BP Henry, no? So, last Ibalong perhaps held last 2019. So, basically, 2022 sana magkakaroon, but then yung pandemic pa rin, no? So, 2020 wala silang 2021, 2022. And then, hopefully last year sana daw magkakaroon, but then yung pre-emptiness to sa volcanic, no? So, volcanic ba yun? Yeah. Okay. Sige tabi, sir. Salamato na maray and good luck po ha sa mo bilang Pamayokan City Tourism Office and mabuhay po ang Ibalong Festival. My pleasure, BP Henry. Salamat din po. Salamat kay Miss Karen sa pag-interview sa Aldo na ini. Salamat. Pwede ba, BP Henry, ako mag-invite? Sure. Go ahead po. Go ahead. Okay. No problem. Salamat. Okay. So, sa Gabos po na, although mga taga-Legazpi, of course, marami po yung enthusiasm and excitement, no? So, of course, I would like to invite also the nearby municipalities, the nearby provinces to come visit Ibalong Festival. So, we're bringing back Ibalong Festival after 3 long years. 4. Okay? Kasi 22, 19 last. Okay? Yeah. So, basically, of course, we would like to, in a way, yung experience pa rin, no? So, of this Ibalong Festival na kahit paano looking after yung mga tourists natin, be it a foreign or international one or a domestic one. Yeah. So let's enjoy, come visit the City of Fun and Adventure, Legazpi City. Ibalong. Yes, diba? sir. Thank you. Yep, Ibalong. Ha. All right, thank you po. Thank you. Thank Alright. you very much. Karen. Hello, Karen. Oh,
Alright, VP. Yeah, Yan po ang go. tingog Mr. Mickey Duterte. Manunungod po yan sa mangyayaring opening program as in mga aktibidades para sa 24 días na celebration kan Ibanong Festival. So yan po ang pinaka-inod niya itong Darang Baleta, live halidig sa Legazpi City Tourism Office, Sir Mickey Duterte, Karen Ala, District GB News. Thank you, Miss Karen. It's a good start for Karen Ala. Asa mo tabing bagong pagiribadig di sa DCGB. Gari nailing ko, gari may puturong aki ini. Igang puturong. Ay bako ila aki, may dad na po yan. May puturo pong daraga yan. May puturong daraga yan. Mga tugang sa satuyang mga pagiribata sa Fieldworks digdi po sa DCGB. Mientras tanto, mga tugang, dagdag na report, kasabay po si Jomar Bien, kasabay tabi si Sir Jonathan Arias, saro po sa mga, sa mga awardees sa Dangal ng Bayan ng Civil Service Commission. Jomar, good morning, pasok. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Antes yan, BP Henry, taduwa baga ang taga-tabako na awardee. Mayor Crisel. Si Mayor Crisel. Nag-message sa ako si Mayor Crisel. Actually, nasa airplano ata siya. Katubago nag-message ako. Pailo nagpauli. Papundon, pwedeng. Bukasan niyo muna sa bintana kang aeroplano para may signal pag nagapun kita. I-try ko, i-text ko. Baka lamang, Nantig yor, pwede tabi yor na... Papundo na ko na sa airplano. Sa aeroplano nantig, delayed mo na sa flight. I-delay mo na sa flight. By this time, nasa itaas na sinda. Okay. Pakyoro na tala lang sa piloto. Napakyoro lang sa piloto. Napundo na nga na magparada na nga na consign dyan sa dampok ng tanganin na ma-interview. Okay. Pero sa kanya, makakaulay ta si Sir Jonathan Arias, grade 10 teacher, digdi sa San Antonio National High School. Actually, may klase si Sir Garo, pigtawan mo na sheet work. Okay. Klase niya. Anong school ni Sir? Anong school niya, Tabi Jomar? Anong schoolhan niya? San Antonio National High School, Okay. digdi sa barangay San Antonio, Cantabaco City. Ano yung kami digdingon yan? Opo. Kaulayon ta, ano man so, ano ang naging basehan para saro siya sa maging outstanding government worker. Opo. Ngunya na 2024 regional level. Sir Yes. Jonathan, nasa ibong na linya si VP Henry Maceda. Live kita sa DCGB, Legazpi, WGB, Tabaco. Good morning, Sir Jonathan. Sir Jonathan, good morning po. Good morning po, sir. Good morning po sa gabos na nagirinan niyo po sa programa niyo po. Sa gabos po nakakadangog sa programa niyo po. Yeah. Good morning po, Sir Henry po. Yes, congratulations po sir ha sa imo tabing recognition na nakuha hali Civil Service Commission. Ano sir ang sa imong feelings o reaction kan maaraman mo na saro ka po sa mga regional winners? Yes, inot po, nagpapasalamat po ako, Sir Henry, sa gabos na nagtuwang sa kuyang nagsuporta, sa kuyang nominator, sa kuyang principal na Sir Marshall Bibilien, Wow. sa kuyang pong nominator. Siyang nagkain sa tuyang potensyal, at siyang dominar sa kuyang pangaran sa CSC. And sa muya pong SDS, si Ma'am Fatima Buen, nasaro sa nagsupport sa muya, sa muyang mother kang Tabaco City Division, na nagmotivate sa kuya na mag-intra sa kompetisyon gini. So yan medyo naugma kita kasi inot ang requirements and document kanina tig preparar medyo dakol, Sir Henry, kaya iyo talaga. Ako balik balik ako kani sa Legazpi na pagkuha mga clearance sa siyempre kanin makalawg. Kung makalawg man siyempre magiging honra kita kang Tabaco City. Yeah. So ngunyan ta nagluwas so resulta kami duwa po ni Mayor Crisel, ako po sa Dangal ng Bayan Award, si Madam Mayor po sa Pag-asa Award. Pareho kami naging regional awardee, so makaugma. Nakataon na naman kami honra sa buong Tabaco City, pati sa eskwelahan. Kasi iba-iba iningahin siya po, nagralabanan ka, iba-iba ngahin siya. So nakaka-proud na teacher naman, sa mga teacher, nakalaog dito sa Honor Awards Program sa Outstanding Search for Outstanding Government Employee kang Civil Service Commission. So makaugmaon po, Sir Henry, nakaka-proud. So
Yun po. Sir Jonathan, ano po ang nagibo mo na siyempre, ang kuyan, asaro yan sa pigiling kan civil service, ang exemplary services mo, Yes po. performance mo, na nagibo mo po bilang sarong public school teacher. Yes po. Inot po sa Gabos, nilatag ko duman sa document. So, credential ta, paano kita magiging Outstanding government employee. Inot po, sa eskwelahan, kita manigdang permit, lalaban kang eskwelahan. Opo. Saro pa po kang 2017, naging po akong outstanding teacher sa Ludo Tabaqueño. Aha. Naging po akong pinakainot na Bicolano na awardan kang Philippine Sports Commission, naging Gintong Gawad Awardee kang National Philippine Sports Commission. Opo. Ako man po ang naging most inspiring teacher kang SDO Tabaco City last year. Ayun. Yes po, and most outstanding public employee rin last year kang Tabaco City Division. Aside from that, sa linyada kang sa tuyang mga achievement sa sports, kadakol na po ang ginanahan ang wrestling team, San Antonio Sprawlers, kung sa iba-ibang kompetisyon po, palarong Bicol, palarong pambansa, na naging kanyag po ang Tabaco City pagabot sa wrestling. So, gari kita naging trailblazer kang mga awards digdi sa Tabaco. Then, kadakol po kitang programa na nag-exister ngunyan sa eskwelahan, kaya rito na dyan ang Project Ladup. Ito Project po ang pinakabinala ko, Ladup po. Project Ladup. Ladup? Yes po. Iyo po. Yun yung pinaka-binala ko digdi yung Project Ladup. Yes po. Ladup, lamesang donasyon para sa pag-aaral. Yun po. Acronym pala ito, sir. Ano? Yes po. Lamesang donasyon para sa pag-aaral. Yes po. Project Ladup. Yes po. Kanginot kaya, Sir Henry, explicar ko lang dati gano'n ko maninin na makahanap kita mga sponsor. Nahiling ba sa mga kakian kang inot, kang nagkogang pandemya, kang nag-submit ki mga modules, ki mga answer sheet, puno ki mga kilala, ki mga ate. Sabi yun, na-realisar mi duman na ang mga estudyante, warang formal na lamesa, warang home learning space sa indang mga kaharungan. Okay. So, nakaisip kami kasarong programa, paano ta matabangan, paano ta ma-inspire ang mga aki na mag-aadal sa saindang mga harong. So, ngunyan, nag-ibo kami kasarong programa, inapod ning Project Ladop. Nag-solicit kami sa mga marayang buot na ahensya, nagtawag kadakol na mga lamesa, nagkuha kaming programa, fundraising, natawan mi ang kadakol na aki, sobrang 50 ang aki kato na lamesa sa indang mga harong, pagkagang suratan. So, saro po yun sa mga outstanding accomplishment. Then, pagabot naman sa eskwelahan, kadakol po kitang mga programa, Project Makabayan, Project Tunawan, kadakol po na may kinaraman para ma-inspire sa tuyang mga kakiyan, pati lang bako sa mga kakiyan, pati ang mga kamaistrahan, buda ibang public employee na ma-inspire sinda, mamotibar sa pagtatrabaho. So, okay, so ito sir ang itong pinaka-highlights kang saro sa project mo, na i-submit mo Civil Service Commission? Aside from that po, Sir Henry, siyempre tigihiling ka ang civil service. So kung paano kita magtrabaho sa loob kang eskwelahan, so sa tuyang dedikasyon, kung trustworthy ba tayo bilang public employee, sa punctuality, so justice in service, so personal, so attitude ka towards work, towards others, so tigihiriling po kang CSC, kaya dahol pong clearance ang tigaharagan din na ka ito. Kaning mahiling kung karapat dapat ba ining empleyado na maging government employee. Opo. Ang arugan sir na mga pigigibong mo, dakol ka na palang recognition na nako Ano po yan? Gari, ano makaka-challenge po pag-abot sa arugan na ba? Ano mga challenging part tabi? Lalo na pag pigigibong mo ang sarong bagay? Yes po. Actually, Sir Henry, kung day po naaraman kang istorya kang buhay halin na po ako, Sir Henry, sa military service. Dati kang militar palan? Yes po. This is my second chance sa government. So, tinawang kita kang gobyerno, kang paghalita sa pag-service sa militar. Tinawang kita kang gobyerno, kang pangadawang chance para mapahiling ta kung gaano kita kapadabang sa tuyang nasyon. So, digdian sa kuyang calling.
So, Iyo. inali kita, dinara kita kang mahal na Diyos. Oo. Ali sa anak ng baklang palaka. Bata masiramon sa oron ni Sir Jonathan Arias. Biglang nagpalsok sa kuryente. Tsika daw, tabi ko may schedule tabi dyan sa newsroom, tabi nindo. Warang schedule. Bata masiramonon sa oron ni Sir Jonathan. Sir Jonathan? Hello, BPN. Yan pa si Sir Jonathan. Nagkiraray si Sir Jonathan Arias. Sir, nagkiraray kita sa Opo. DCTV. Sir Jonathan? hello po. Ay, Sir pasensya na Henry tabi, Soriano. sir. Nag-burn out. Sus, kung pangyaris. Bata masiramon sa oron tang duwa. Anyway, Oh, yun po nga ni. ikaw po pala, dati kang militar. Saan po nasangay ka kang gobyerno hali? From military service, we have the from Philippine Navy to Philippine Marines po. Philippine Marines. Marines ka pala na. Mm. Di Yes ba po, matibay to kasi teacher. di matibay kasi minasisid. Karaman sana. Totoo man, maski hirarong buday babaw kahit ang isisin. Okay. Di, siguro tama ka. Sabi mo ka sa bago, siguro diyan ka dinarakan mal na Diyos. Di ba? Opo. Tadya opo, nag-excel an sa mag-survey. imong serbisyo sa banwaan Yes po. lalo. Opo, garing nirayo kitang una ba kang mabaho kang dyan. Hindi ka nga, tamas dakol pa ang ma-inspire mo. Iyo. Dakol ang mamotivar Iyo. mo. Dakol kang magiging digdi. Mm. O sige, digdi ka nga Sir Jonathan. O, Iyo. Mahal na Iyo, Diyos. sir. Kaya, Oh. kaya
Pasalamat pa ako na dinara ko kang mahal na Diyos na mag-service. At uni nga ni, kung saan girtigahan na kita kung saan Yeah. na preparasyon, Totoo. award, recognition, para ma-inspire siguro ang Iyo ibang po. mga kakian, ang mga iba pang government workers sa digdi. Iyo. Ano Sa sir ang nakakuan sa katuyangan. imo? Ano pong naka-inspired sa imo na maglipat ka po ki serbisyo sa sangakan gobyerno? Yes po, ang sa kuya pong ina, sa rupong maestra. Mhm. Opo, nasaday pa ako, nahiling ko na, nag-iba ako kay sa kuyang ina, Oo. na nagtuturo, nag-ibo. Sabi ko, and nung high school ako, college pala after high school, nagturo rin ako sa city unit, sa silent drill. So balik-balik ako sa school. Ayo. Nagtuturo ng mga bata sa fancy drill noon. Oyo. So very, Iyo. ngayon, pagbalik ko rin sa military, sa kuyang ina, ano daw ngaya, Jun, ngaya, mag-teacher ka na sa hiling ko ngaya, mas dako lang magiginibo, dako lang ma-inspire mo, dako lang matatabangan mo. Iyo. So ako man, sarong masunod na aki, siyempre sinunod-tahan sa tuyang. Mother knows best, diba? Iyo po. So, iyo po. So dinawag ko po, so dako lang salamat po sa kuyang mahal na inabuda, sa kuyang ama na ini. Napadpad kita dito sa arog kaning profesyon. At Yeah. nakakatabang kita sa kadakol nga kakian. Opo. Sige Sir Jonathan, salamaton pong maray, congratulations tabi giraray po sa imo, mabuhay po ang sa imong profesyon pati kabilang sarong tabakenyo. Congratulations po Yes sa po. imo. Thank you rin po, Sir Henry. Mabuhay po ang Gabos. And salamat po kay Madam Mayor po, Crisel. Congratulations din po kay Yeah. Madam Mayor. And salamat po sa suporta kan samuyang principal. Dati kong principal, Sir Marshall D. Villen. Ang samuyang principal mo yan, si Sir Ray Bucabil. Opo. Ang samuyang ina, kang Tabaco City Division, Madam Fatima Buen. At ang samuyang maurag, sin aktibong mayora kang Tabaco City, si Madam Mayor Crisel Lagman po. At Yes. nagrari po, congratulations po sa Gabos sa Tabakenyo, ating katuya sa Gabos. Opo. Salamat po sir. Good luck. Alright, Jomar. Okay, thank you. Thank you very much, Mr. Jonathan Arias. Ang grade 10 teacher, digdi sa San Antonio National High School sa Tabaco City. Yeah. Kaya BPN rate, tao di nga wang tagilan rin makontak si Mayor, mas Yes, nga yes. sa aeroplano pa or sa Manila Aha. before tapos ang programa mo. Jomar Bin, Thank you, Jomar, sa report 824. Mientras tanto, ang albay daw nabiyayaan po kang United Nations nin sarong unit nin mobile storage unit. Jimmy, nasalita, ano ang function kang mobile storage unit? Go ahead. Ay, naputol si Jimmy. Naputol. Babalikan natin si Jimmy mamaya. Nabalikan natin si Jimmy mamaya. Sabi ni ni Noel na Manalo, congratulations nga kay Sir Glenn. Tabi, congratulations nga kay Sir Glenn. Deserving man talaga yan na award ang masunod ka ang VP ikaman ang may award. Wara kita pare? Wara kita kaan? Dai kita. Ang sulaminting ka rin recognition pa sa nang nako na iling. Dahil wala, maluya Ay, kita. Henry M. Kamo Gabos, ayos. Kamong mga paradangog ko ang sakuyang inspirasyon. Kaya ang sakuyang award na naresibing pinakadakula, iyon padagos inyong suporta sa programa ko sa DCGB. Ayos. Kay Henry M. Ayos. Kamo Gabos, ayos. The best. Yaw na si Jimmy. Mga tugang sa follow-up sa istorya, may kinaraman dyan sa mobile storage facility. Hari daw sa UN. Kay Henry M. Kamo Gabos. Ayos. Ayos! Clap si Manay Aril Lagono. Correct. Clap. Good morning, Manay Arlene. Kami, Jim. Yes, salamat BBP. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta. Maswerte ang probinsya nin Albay. Dahil ang natawan kita nin sarong unit kan mobile storage facility nagikan sa United Nation. Wow. Sponsor sini nara Sir Cedric Daet Apsimo kung saan nasa pagantisipar baga kita ngunyan palaog naglaog na
So ibang kumbaga ali sa sobrang taginit kasi rin nakita sa ibang estado na kana sa tuyang panahon nagtatagauran na pinag-anticipar ta bagadigdi sa tuya sa kapalibutan an mga paglaog na kana mga mararaot na panahon sana daiman tabi BP. Pero sa pakipag tie up duman sa United Nations World Food Organization, natawan kita nin sarong unit kay ni tabi BP. Okay. Portable ini ang sistema kung saan anigwanin mga halimbawa rimalaso na kaipuan na magkaigwanin food storage tanganing maigwanin na reserva supply ka sa mga kuning halimbawa igwanin mga evacuees kay na mga hanap ki mga warehouse na lalaugan bodega kana mga assistance sa mga pagkaon lalo na kung nagpapadaraan na World Food Organization tabi BP. Mapagi na kayning mobile unit, mobile storage facility, dumana ilalaog, assemble and disassembled inita BBP. Ngunyan, pig-training na kayo ni, so mga taga-provincial engineer office and nagkaigwanan in memorandum of agreement turned over na ini, yaw nakasaray sa Laogan Provincial Engineers Office. In charge na kayo ni si Provincial Engineer Dante Baclao. Dahil ang interview niya to kay PE Dante Baclao tungkol sa bagay na ini. Napili ang Albay, pero sa mga probinsya napili, nagmaging recipient kay itong mobile storage unit. Takula itong tent so big tao sa province. Maku-fix na mobile. Maku-fix ito. Oo. Nasa 10 meters by 24 meters. So nakula siya. Alabaon? Alabaon? Sterling Marian ko yan. Ano yan? Safe daw yan? Safe yan. Safe. Oo. Siyempre, kung siya nang kaipuan, pwedeng dadaron dumaan. Kaso, nagkaigwa ki pag-training sa mga taong madigdi, at least 20, kung paano pag-assemble, disassemble, kung paano pag-saray. Technical Marian ko yan, kaya nagkaigwa ki lecture, ito, mga more than an hour lecture, training. Libre ito. Libre ito. Okay, libre ni tabi Jim, BP. hindi ko naroon kang kalaba yan. Ano yan? Di ba yan? Cold storage yan? Aircon yan, di ba? Iko na kuang kon aircon pero complete facility na ini. Gusto meaning Ano yan? Gari, naiman niya. Gari container, van, truck, arugan? Auto? dahil ko pa nahiling actually na nakatiriklop na Oh. Tiniripig na? nakasaray sa bodega. Oh, paano yan na kuan na Dr. Cedric Daep? Yan ang dahil tamay siya. Kung pinano ini na-tie up, Oo. ikaw na bakit ang mga eksperyensya kahit tatabi BP mga matitinding bagyo, nagpagabot sa mga pagkaon, nahagad kita nin mga donasyon. Bagas, pagkatapos kung ano-ano pa mga food packs, kay puwan dyan, naghahanap pa kita digdi, mga bodega na lalaugan kay to. Iyo. Di ko nalimbawa na puruhan ngaya sa sarong lugar. Dahil na duman mahanap ki anin bodega, dadarahon sa nahali digdi sa Provincial Engineers Office, install duman sa sarong lugar, then duman natatambakon ang mga pang-ayuda na mga pagkaon. Natural, igwayanin igwayanin provision ta BBP para sa aircon, tapos preservation nga nini. Iyo mananggan. Okay, good. Maswerte kita digdi Ay, sa na kita Albay. kistakan lamang kung may kita ba pero kita pigtatamaan ki disaster, di ba? Ego na lamang kita diyan. Okay, di an gari enkargado sa opisina ni Engineer Baclao. Correct. Okay. So, congratulations sa Albay. Okay, Jim, dai ka magiro tayaon si Dr. Cedric ha. Dai ka magiro diyan. Out na ko dako. Sige, out ka na. Out ka na lugod. Salita din si GB News. All right, Dr. Cedric sir, good morning tabi. Magandang tabi, Henry. Maray na aga sir. Dit lang po ang istorbo. Dai ka magod. Busy ka po. Dai man, okay lang. Okay lang, nasa biyahe actually ako haling Manila. Okay, sige. Arog, nasa auto ka? Nasa private car ka po? Private car? Sige, arog kayo ni. Nag-report kaya si Jimmy. So, saro ka na sa naging instrumento
para makakuha kita kan sa storage facility ang probinsya kan Albay hali sa United Nations, tabi Sir Cedric. Ano? Pero ako nag-instrumento ka. So pag karesibita kang mobile storage facility sa probinsya kan Albay, base sa report ni Jimmy Kasubago, saroday ka sa may effort ka ini na maka-acquire kita kan sinabi ng mobile storage unit tabi na yaon ng unyan sa Albay? Sa ano ito, ito sa United World Food Nations? Program. World Food Program, opo. Yeah. Restoryahan sila kami sa yan, Henry, kang taga-World Food Program. Sabi ko, nag-request ako. Oho. Iba lang. Mm. Sabi ko, kung pwedeng ako dyan sa may partikang area sa district or sa may mga properties ng province, bugtakan taki, ito part ng logistics management. Opo. Then, kakula niya akong storage. Kapag may calamity, automatic nga ako, ma-pull out na sa nakita yung mga supplies. Ayun. Okay. Okay. Pero sabi nila, dahil pa silang available, pero bubugtakan na kita. Mm. Sabi nila, para mientras ngayon, bugtakan mo na kamo ki 5 by 10 by 5.5, 10 by 32 garo ito. Nakula Oo. yan. Oo. Na mobile ngayon, storage unit. Ayun. Mhm. Yun na ito. So, Nangyari? kami dalawang semana, biglang nag-approve na sila. Pagkatapos, after 3 weeks, nag-deliver na. Uli Oo. naman, nagpirmahan na kan terms of reference. Iyo, madali on sinda sir mag-request ano, kay arog ka na gamit, madali on sa daddy. Madali man, pero bako gabos kayo nakakakuha basta-basta. Iyo po. Okay. Actually, ang yapot ko sa imo kung paano mo na convince sinda na so albay ma-priority buda makaskas na ma-deliver ang Kundi mo sinabi, dai ko aram. Nganyan ko sa natinaram sa. Oo. Naging advisory board ka pa lang kang UN ha? United Nations? Magparataram. kung dai mo ka ikaman daw kung dai ka ma-retire dai kung maaraman dai ka pa lang sa advisory board kaan. Kahirot yan. So yan ang evacuation center ka daraga sa ibabaw kang sahod. Dahil ko may pondo so Spanish Embassy, Madison Maranay, dahil naman magagastos. Sabi ko, ano daw niya ako kung itaw mo na sa Albay? Pinabugas na to. Iyo. Okay. Sir, ano po ang gari pakinabang kainin na mobile facility ini kung may kalamidad tabi? Pag may kalamidad, part yan kang anticipatory action, kang OCHA, kang World Food Program, na kapag may trigger na kitang kinosin ng pwede na, papadara na silang commodity, nanganing bago pa umugot ang kalamidad, ikuha na kitang anytime mapupull out. I see. Ano pwede? Cold storage po ini na pwedeng i-preserve ang pagkaon? Tent iyan na dakula. Tent? I-assemble iyan na may stainless iyan na frame. I see. Steel Okay. frame iyan. Oo. Pagkatapos kang kalamidad, naman iyan, i-disassemble. I see. So garin po sa lan siya sir tent adi. Portable iyan na storage facility na dakulao na dakul na tuniladang bagas yan ang pwedeng i-stock. Okay. So ano po ang resistant kaya ni sa bagyo? Makusog tabi? Bako man iyan pang resistensya sa bagyo. Ikakag iyan pag katapos kan bagyo. Ayun. Para istakan Kananing ka. immediately, ang pag-abot kan mga commodities nila, iguag storage unit. Ayun. Nasa butan. Sa mga pilsarage, dapat iguag ka sarong storage. Kananing, ang pagkuamo kang kada sarong sakong bagas para sa pamilya, automatic kita tao mo. Takong na baka mabawasan kung na kitang araw kaya na control. Iyo mananggad ano. So with this facility tabi ining storage facility, mobile storage na ini kaya pala mobile pwede siyang ilipat sa ibang lugar, i-assemble naman sa ibang lugar. Naghahanap sila nag-negotiate pa kita kay funding na pag-igwa kitang daga, sabi may igwa daga, igwa kaming pambakal daga. Opo. Kapag nagkaigwa kayan kita, then pwede silang magbugtak na storage facility na dakulaon na bako sa na for Albay, mas kasabay ang Northern Samar at part ng Southern Luzon. Diyan na sa ito makuha-kistat. Tanganing, mga advantage kang sa Albay, anytime na may emergency, mas may access kita kaysa sa ibang probinsya. Iyo mananggad advantageous na maray sa tuyang probinsya tabi pag-abot ka ng panahon. Yan ang Okay. kulang sa Henry, logistics management sa panahon ng disaster. Biya. Okay. So ngunyan tabi nasabutan ko na itong pag-report ni Jimmy na
ngaya mobile storage facility na ang pakinabang pa lang kay ni talaga dakula after a disaster strikes po sa sarong lugar ano. Pati ng government organization, kung i-question ng mga stocks na maabot, dahil silang bugtakan, pwede sila dyan mag-store. Kada kulaon diyan. Yeah, very good. Opo. Sir Cedric, salamato na maray ha. Ingat tabi sa biyahe. Salamat man dati. Alright, thank you. Mga tugang Dr. Cedric Daep Tabi sa paliwanag may kinaraman sa facility na yan. Alas 8:36 po nin morning. Padagos ka mong nag-aantabay sa Anhapot sa DCGB. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. An oras hatod sa Indo kang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata, ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron pa ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilip, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Nor! Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-21 taon na, Kipia Festival 2024 mula August 2 to August 29. August 2, Mass, opening program, motorcade, and free concert with Orange and Lemons with Chester Padilla. August 7, Inter-Barangay Boxing Competition. August 10, Kipia Youth Day. August 13, Marathon Kargaan Agum. August 16, Lechon Cooking and Eating Contest. Beer Plaza with Vin Abranica, Beatriz Imperial, Grand Damage, and Two Angels and Nexus Band. August 19 to 28, Jubilar Sounds and Bites. Good food, good mood, Food Bazaar. August 20, Beer Plaza and concert with Rock Steady. August 23, Two Kakulutan, Bikini Open Showdown, Jungle of Sexy with Miss Ara Alonso of Viva Max. August 25, concert with Chocolate Factory. August 27, Mutya ng Jubilar with Daniel Matsunaga and Rafael Rosel. August 28, Socio Civic Parade, Championship Game, 3rd Mayor Joram Cup, Fireworks Display, and Disco. And August 29, Feast Day with Consolidated Mass. Kipia Festival 2024. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2024. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subukta na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon.
Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos, basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Itong dahilan kaya lamang ang may tapang. Pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Itaas ang bagay. Kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad. Basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Igwa akong may picture to na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso minapulos na ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghin anyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Itong dahilan kaya lamang ang may tapang. Pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Itaas ang bagay. Kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron ka ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko bang kumain ng sinigang na love namin? Extra rice pa! Nor! SB19 here. Ano nga
drive-thru for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo-meal, 99 pesos lang nationwide. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa digdi po sa DCGB. Nagkabarlanggado na ng pigsurat ko. Oy, Shara, maratabi digdi Ate Shara. Mara digdi Ate Shara. Nagkabarlanggado na pigsurat ko. Ditong kukuta. Ay, kada no tabi tultula daw ini. Tultula daw ini. Inabutaw kang oras, nagkadurugtong-dugtong oh. Pagkada, marik ko sige interview kay Director Ponsalan sa aga, 8:30, via Zoom. I-chat mo na dyan, civil service. Nagkaduruble, so pigka-type ko. Alright, sige po, mga tugang 10 minutes bago po magabot ang 8:30 ni Saga. Alas 8 nin aga, digdi po mga tugang sa DCGB. Oras natin, 12 na sana. Alas 12, makaskaso ng oras, ade. Magkaskaso ng oras, mga tugang, kaya tuloy-tuloy lang tayo. Sige daw, balonta daw nakaurunon mga tugang si Mayor Crisel Lagman Luistro, ang alkalde, mga tugang kan, kan Tabaco City, nagringpon sa iyang number. Hapoton ta kaining na itanaw sa iyang recognition kan Civil Service Commission. May kinaraman tabi sa Pag-asa Awards. Yan. Siguro, nag-ring tabi ang number. Ay, naputol. Ay, cannot be reached na oh. Anyway, sige. Baka nagdadalagan si Mayor Crisel. Naabot pa lang inigayod pasiring sa pasiring sa Tabaco City. Nasa aeroplano kaya kasubago eh. Dahil niya to na contact na sa aeroplano. Ngunyan, baka nagbaba na sa aeroplano o baka pa on the way, mga tugang mobile, siya pasiring po sa Tabaco City. Okay? Sige, later tabi. O baka sa masunod na mga aldaw, makahuron ta mga tugang si Alkalde Crisel Lagman Luistro. Sa aga pwede ba? Sa aga, so mga elected official ang kakauronon tabi baka makauron ta tabi sa aga. Anyway, good morning tabi sa okay na. Sorry nga ya. Okay na, be? Okay na. Inedit mo ito? Ito nagkaduruble, be? Okay. Ayun na. Thanks mo. Makaskason magsimbaga, di. Okay. Sige. Alright. Sandali lang ata. Nag-text back si Mayor Crisel. Apo lang tagirara, ya, di. Tangani na aramon ta tungkol di sa Pag-asa Awards na nako tabi. Mayor Crisel, good morning. Henry. Good morning. Henry Maceda po, Mayor. Hi. Hello, Henry. Good morning. Good morning, Mayor. On-air ka po sa programa ko, digdi sa DCGB, and sabay kitang nadadangog duman sa WGB sa Tabaco City. Okay lang po sa imo na i-congratulate me kasi sa imong award hali sa Sibes. Nagulat nga ako kasi nasa Manila po ako ngunyan. Okay. And nag-arabutan na sa mga text messages. Kaya naugmahon man ako. Wala ako dyan ngunyan, but I'm flying back this noon. Okay. So magayunan man na welcome surprise. Iya. Opo. Ining Pag-asa Awards po kang Civil Service Commission. Aram kama pag Civil Service Commission, government agency talaga na nagre-reparo ka mga government workers. So nakulahon pong unara ini para sa ko, patapos dapat ako confirm ko as mayor na makasabay nga ni sa mga regional winners. Yes. Thank you so much for your congratulatory message and this interview. Opo. So, I'm very pleased and ugmahon man si Papa sa mga nag-congratulate man sa ko nakaabot sa iya. Yes. So, I think this is a well-coveted award by government workers and employees
although aram tama baga Henry, we are not working for the award. Yeah, But yeah. the award is an inspiration to us because gari na-recognize man sa imo man na gibo. So it's also an inspiration to other government workers Opo. to also aspire for this. Yeah, opo. Ang award, Mayor, ang recognition tabi sa imo kang para sa outstanding public official and employees or yung Dangal ng Bayan Award, iyo pa may kinaraman sa Pag-asa Award. Saro ka sa mga regional winners individual. Ano po ang kwan? Ano ang gari pinaka-importanting punto duman na i-deliver po nindo kaya namidbid po kan Civil Service Commission ang sa imong trabaho bilang alkalde kan Tabaco City? Ang Pag-asa Award po is different from the Dangal ng Bayan Award, which is also a Civil Service Recognition Award. So sa Dangal ng Bayan, smaller ang area kang impact kan sa imong ginibo. Ini pong Pag-asa Award, mas wider ang scope, like citywide o aron ka iyan. So sa hiling ko po, ang pinaka magayon ang impact kaini sa pag-abot sa governance, no, sa governance, itong post-pandemic interventions na ginibot for education. Aram ta po saro sa mga nagsakit na marhay na institusyon, iyo po iya na edukasyon, no? And ang ginibot ta po digdi sa Tabaco, nakisumaro kita sa DepEd buda sa community para magibok yung mga hakbang bako sa na maghalat magkapo kung ano maabot na ayuda hali sa national government, kundi kita mismo stakeholders sa edukasyon talagang maghiriro kita, no? Ang saro na ginibo mi po post-pandemic and post-typhoon we invested 300 million for the construction, repair, and the new state-of-the-art buildings na magiging typhoon-proof na po siya. And gabos na mga nasala sa disenyo ka ito, like tigbabaha, na nakahali ang atop, daing tubig, daing kuryente, gabos po iyan pig-address na pati hand washing, which was an issue sa COVID. So we were able to construct 76 new classrooms and 73 plus ito pang iba pang sources. Ini po sa naso land bank loan of 300 million. So that's a big step po dahil first time mag-utang and ang inutang mi pa para sa edukasyon. Second big issue na pag-address mi kang issue of reading is we deployed almost 200 volunteer teachers. 104 of them were subsidized by the CEF fund or the Special Education Fund and other sources from the LGU. Tabaco man po constant ang pondo mi sa CEF. But they were able to dramatically change the number of non-readers, reducing it from 39% to only 3.9%. So, grabe talaga sa tutok mi sa edukasyon. And then, so, samuya man po na mga iba pang mga suporta sa education, for instance, computers, laptops, learn kernels, television sets. So, iyan po, para ma-augment itong other modalities of teaching and learning. Yan yung mga natutunan natin during the pandemic, Henry, no? Sir Henry, minsan kay puhan mako na kita module based or na dapat kayan bakong face to face, no? So, ano pa mga modalities na pwede, and then meron ba tayong technology to address it. So, ito sa ginibo. So, I think ito ang nahiling ng Civil Service Commission. So, mas tutok talaga na intervention plus results na nahiling ta, dramatic results when we all come together. And I think basically it's the leadership, no? And the good governance and the partnerships with all the stakeholders. Ang recognition baga tabi Mayor ining awards na nakuha nindo sa ining Pag-asa Awards na nakuha po nindo. Saruan, di ba? It's an excellent recognition tabi. Pag-recognize kan excellent performance nindo bilang mga local chief executives. Ano pong gari? Pag-araw kayo nakakuha ka mo ki recognition, may nailing ka po na gari challenge, di ba? Tapos syempre sa pagpapadalagan mo kan sa imong liderato sa Tabaco City,
So tawo nakahiling sa imo, di ba? Anong gari challenge tabi pag-abot sa ino bilang alkalde pag may mga recognition pong arog kay ni? It's both an honor and of course a responsibility. Iya. No, you have to be responsible, diba? Sabihin niyo, ay nawardan, tapos siling ang gibo. Yan, okay? that's it. So That's it, Mayor. it keeps you more focused. It keeps you more, kumbaga, dedicated to your work because makusa na ika nang ngunyan ang may aram kang gibo mo. Yeah, Di ba masdan ka na sa ikaw ka nang na-achieve. May no? nagmamasid pati sa imo. Iyo po. Okay. Iyo po, Sir Henry. So, talagang, so again, it's an inspiration as well as a responsibility. And it comes with the responsibility. It's your obligation to deliver more. Yeah. No? Or at least sustain the gains that you have started together with your people. I always go back to, hindi ko man magigibo po ini kung sa mga tao di man nagtubod na kaipuhan kami magkasararo. So I think the honor just not go just to me, but to the people of Tabaco, especially for those hardworking teachers, volunteer teachers who received only 5,000 to 6,000 pesos a month. Pero they were able to turn things around. Just imagine, yung non-readers namin bumagsak sa 3.9% from a high of almost 40% after the pandemic. Grabe po. Oo. Grabe, ano? Opo. Yes. Mayor, sabi ni Kuya Alan Imperial kan First Engineering Office, kan DPWH, please extend my congratulations to Mayor Crisel. Thank you, Sir Alan. Ayan. Thank you. Opo. Thank you so much. Sige, Mayor. So, what we are focusing on actually in the first district of Albay and in Tabaco City is not just kasi sa DPWH po so si Sir Alan is from DPWH, is not just physical infrastructure but human infrastructure. Opo. Mayor, ano pang mensahe mo niyan? Yes. Ano pang mensahe mo niyan sa mga taga Tabaco City? Thank you so much for your cooperation. I would not have achieved this much over the almost 15 years that you have entrusted to me. No, the position of mayor of your city, of our city. Kung wala po ang sa inyong kooperasyon sa Gabos ng Pikikibo. Salamat na dakula po sa tiwala nindo. And padagos po ako matrabaho bilang alkalde nindo hanggang po sa pagkatapos ko sa kuyang term. And lugod man po padagos yung titiwalaan ang sa tuyang mga leaders sa Tabaco sa magayon na pagpartisipar po ndo sa mga programa ta. Apo. Mabalo sa Dakula, Tabaco City. Congratulations po, Mayor Crisel. Mabuhay po ka mo. Good luck po. Thank you so much, Henry. Thank you, sir. Alright, thank you. Mga tugang Mayor Crisel Lagman Luistro. Saro po yan sa Civil Service Pag-asa Awardee. No? 500 mga awardees dyan. Pero saro po sa mga LGU, mga tugang analkalde, awardees, saro sa mga awardees, an alkalde po kang Tabaco City. Alright. Ay, sandali lang. Jerome, siya on sa baba, so may babayadan sa baba tabi. So delivery diyon sa drawer kung may kwarta diba kuan mo tabi. Yaon sa baba. Yaon sa drawer ko no. Iga ko diyan ki siguro. Yan. Nanapon mo diyan sa drawer ko sa pambayad. Diyan. Bukasan mo ang drawer ko. Yan. Bukasan mo ang drawer. Yan. Alright. O sige. Yan. Okay. Dumamang katabi sa baba. Alright. O sige. Sabi kan text, madali lang. Ay, bakit nawala to? Ay, sus ko, bata alas 9 na. May request digdi. Pwede nga niya ma-interview man si Cap Glenn, Barcelona. O to tabi si Cap Glenn, kachat ko, kasubago. Nasa Manila kaya si Bossing Glenn. Nasa Manila po ngunyan si Bossing Glenn, Barcelona, maabot siya sa aga. No? O may mga pinagdalakaw siya duman para po sa mga samuyang kumpanya. May mga appointment siya ngunyan na aldaw, kaya medyo data po na kontak. Nakigig siya. Kang naaraman niyang gana siya. Duman sa ginibong evaluation kan Civil Service Commission. Kaya pasaro po siya sa mga dangal ng bayan awardees, no? Saro po siya sa mga dangal ng bayan awardees, mga tugang. Sabi sa kuya, sa agad na nga ako nga tabi nga mapa-interview nga sa imuta.
Di pa kaysa ko nag-sink in. Di pa kaysa ko nag-sink in. Ngayon ang na-receive kong daang notification hali po sa civil service, mga tugang na siya po saro sa mga ano yan, sa mga dangal ng bayan awardees, no? Regional awardees tabi kan Civil Service Commission. Okay? O bueno, mga tugang mapaaram na ako. Pasensya na po Dahil ko magkabara sa susko. Dakulon akong reaction digdi sa sakuyang cellphone. Interview man po si Kaplin. Nung may request pa lang. Bako po, ano yan? Awardees po, apod, not winners. Okay. Kasi po, bako man contest. Very good. Thank you so much, ma'am. Alright. Well appreciated. Tabi, alright. Morning, sir. 7:43 pa sana. Ito yung pala na di. Good morning. Todd, tabi, migo. Ma-burnout feeder 4. Alright. Sige. Okay na to. Good morning, Tabi, Henry. Congratulations sa gabos na mga winners dyan sa Civil Service Dangal ng Bayan Awards. Alright. Sige po. Anyway. Sige po. Congratulations, Tabi, sa tuya gabos na mga awardees. Digdi po sa Legazpi City as in Bicol Region. Nag-request na ako interview kay Director Daisy Ponsalan kan Civil Service. Baka pwede tang makahuron, Tabi. Mga tugang, si Director Daisy Ponsalan sa aga. Mga tugang dito po sa DCGB. Thank you! Goodbye! Mabuhay! Depong personalan, si Henry M. po, tagahapot lang. God is good all the time. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba